Abiya kiban pakiban, kiban pakiban jika sidroe ureueng inong. Nyoe brat masalah. Kiban pakiban. Ha, kiban pakiban sidroe ureueng inong ataupun sidroe peurumoh dimeusulet bak lakoe masalah nyoe kuat. Na tamat awak mé ka kabeuet nyoe. Dimeusulet bak lakoe masalah pengelolaan péng rumoh tangga untuk keperluan yang hana penting. Kiban huköm ureueng inong, icok péng lakoe, imeusulet bak lakoe, masalah ikelola péng lam rumoh tangga untuk keperluan yang hana penting. Hanjeuet. Pane jeuet kan péng peurumoh nyan péng lakoe. Man lé lakoe lôn geujok bak lôn, geuyue keubah. Kan geujak bloe, kan geujak bloe beudak, geujak bloe ceulak, jak teuet marcon. Ha, teukeudi meunyo taneuk bloe bak ata hana penting nyan peugah idin bak lakoe lah, meunyo hana dosa lah tanyoe. Ha, pane jeuet meunan-meunan, pane jeuet peurumoh sulet-sulet. Ha, man tameusulet keu göt. Kadang hana-hana péng treuk, na keu péng tameusulet nyan. Hana geuayue meusulet. Sabab nyang meusulet, tameusulet, tapeugah meunoe. Hai kadang-kadang na aneuk miet sakét, hana geuh nyan i rumoh. Ha, gohlom sakét ka tapeugah sakét. Nyan keuh nyan sulet, sulet keu pangkai, kanjai keu laba. Hanjeuet, han bahagia teuh. Ha, beujujur geutanyoe. Jadi orang, jadilah manusia yang jujur, ha. Ha, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara tamulazamah lam dayah. Kadang na iniet untuk les polisi. Aduh. Nyang keuneuk lôn tanyong, kiban cara tapeugadôh les polisi nyan dan beumulazamah lam dayah. Kah kajak u dayah bukan nak tamong polisi lé. Bèk lé lab geutanyoe jeuet keu ureueng. Meunyo iték, iték, meunyo manok, manok, bèk hi iték. Bèk burék geutanyoe jeuet keu ureueng. Ha. Hai that, meunyo nyan teungoh taphai kitab nyan ka deuh lé pangkat, ka deuh prip. Hai polisi ka na prip babah ka. Meunyo neuk tamong polisi, tayakin ni tanyoe. Tanyoe tajak lam donya nyoe taneuk tamong lam syeuruga. Tujuan tanyoe taduek lam donya nyoe untuk trok dalam syeuruga. Kalau syeuruga itu ada di baju polisi, silahkan. Kalau syeurugamu ada di bangku pegawai, silahkan. Karena ke mana pun kita berjalan akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kullukum ra'in, kata Rasulullah. Mandum bertanggung jawab. Meunyo itanyoe hawa keu syeuruga, syeuruga itu ada di mana-mana. Silahkan cari ridha Allah pada tempat yang sedang engkau berusaha. Insya Allah, syurga itu akan Allah Ta'ala sediakan di sana. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Hanya ono usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi masalah aneuk yatim bunoe, nyoe inoe bak geutanyoe na aneuk yatim. Nyoe nyang lôn peugah. Nyoe ka lheueh dakwah. Nah, pengajian tanyoe ka lheueh. Tulông siat, neupeusapat aneuk alumni nyoe nyang brat that lôn karat ilée, aneuk alumni MUDI nyang ka yatim, gobnyan agam, geuneuk jak beuet. Meunyoe jeuet, neubri keu lôn pih jeuet. Watée neubalek ureuëng droeneuh, neumé siat. Alumni pakiban Abiya nyang droen maksud, alumni nyang pernah geupasoe nan lam dayah. Walaupun geujak u dayah siuroe, lagée neupeugah lé Abu. Payah tabimbéng adoe geutanyoe nyan, aneuk gobnyan adalah adék bagi geutanyoe. Óh lheueh nyan saboh treuk, nyoe nyan lôn peugah bak gata nyoe ramé ka awak droe. Ha, nyoe malam nyoe ramé takalon. Tulông data siat aneuk alumni nyang ai alumni gobnyan, gobnyan alumni tapi ka meuninggai. Nah, meusti nyang lôn teupeue lôn, nyang lôn turi lôn lagée almarhum gurée geutanyoe Teungku Azbur. Gobnyan na aneuk miet geuh. Bék takalon gobnyan aneuk gobnyan, gobnyan na geukeubah beulanja. Nyan jih nyan adoe geutanyoe geuyue peulihara, geuyue jaga lé Allah. Tiep malam tabaca Ara'aitalladzi yukadzibu biddin. Nyan Ara'aitalladzi yukadzibu biddin nyang brat keunong ureuëng baca. Nyang peureulée bék keunong bék baca lé. Pinah KTP, gantoe na. Óh lheueh nyan nyang pat di Kuala Bau. Ha, aneuk almarhum Abang Nasir, meunyo kamoe kheun Nasir Tuan. Gobnyan juga na aneuk yatim. Nyoe ilôn nyang lôn teupeue ureuëng droeneuh neutem peubuet, nyan hana kaseb enoe nyak dua teuh. Ilôn hai kuat peugah haba that-that bak ureuëng thot. Tapeugah that-that bak ureuëng thot. Nyoe malam nyoe tapeugah. Meunyoe hana muphom, meurumpok ukeue hana lé peugah, trom. Teuntra geutanyoe. Taneuk ngieng siap Tuhan. Meuputa tugaih kamoe biya. Peusapat péng bacut sapo, bék malée geutanyoe ngon bansa, ngon bansa jin, ngon bansa manusia. Ijin inonton akhlak nyoe. Peutimang ngon mayang nyoe dah. Kon awak nyoe mantong nyoe nyang lôn turi ilôn, nyang lôn teupeue ilôn. Na laén-laén lom. Ramé-ramé geutanyoe. Seulama tinggai dalam bulan Ramadan, na watée 7 malam treuk. Ci teumike that bajée aneuk yatim nyang dari gurée-gurée geutanyoe ilée. Ma aneuk yatim laén paki, meunyo ék tapike nyan leubeh gét, leubeh jroh, leubeh lagak. Nyoe lôn lakée meu'ah, teulat lôn teupeue. Teulat lôn teupeue lagée nyoe acara, hana muphom lôn meunoe acara. Hana soe peugah pih lagée nyoe acara. Meunyo na ureuëng peugah meunoe acara, lagée nyang ka biasa tapeulaku, malam nyoe lôn yue mé aneuk yatim, aneuk yatim gampông nyoe malam nyoe tayue mé keunoe mandum. Tajok seudeukah bacut-bacut sapo. Seala kadar, ubé nyang na mudah bak lôn. Ureuëng laén nyang reuncana jok, geujok ju keudroe geuh. Paling tidak geutanyoe tasalam ngon aneuk yatim nyan. Yatim piatu nyang na lam gampông nyoe. Tapi hana peue-peue, insya Allah tapeugét kali laén. Katem han? Meunyo hana katem, bék lé kamaduen ngon lôn. Lôn hana kupeureulée adoe kriet dan han kumeusyara ngon bansa kriet. Pakon? Hék that uroe kiamat teungoh. Lôn ngon ureuëng kriet tapi tiep malam kupeugah, han kumeungon ngon ureuëng kriet. Peue sabab? Meukarat keu uroe kiamat. Até geutanyong lé Allah Taala, na katuri kah jih? Ikah na katuri jih? Meunyo kujaweueb turi, kok geutanyong, mah na kapeugah-peugah bék kriet jih, meutamah masalah teuh. Ureuëng kriet geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Hai kamoe hana péng Abiya, bék lé tabloe bajée awak nyan meukeudroe teutan. Hai, tanyoe hana peunteng bajée beuh, awak nyoe nyang peunteng. Memberi senyum bagi mereka, senyuman bagi mereka adalah pahala bagi kita. Keampunan dosa bagi orang tua geutanyoe. Ci peubuet bacut sapo. Nabi neupeugah, "Ana wa kafilul yatim wa li ghairi, wa sa'a li almaratin, li armalatin, kal mujahidin fi sabilillah." Ana wa kafilul yatim. Hakadha fil jannah. Lôn geupeugah Nabi ngon ureuëng peutimang aneuk yatim ngon fakir miskin, sapat lam syeuruga sajan lôn teungoh. Syarat, beuna seumayang, bék syirik, beuna seumayang, bék zalim antara sesama. Nyoe lhée boh syarat nyoe payah tajaga. Peurtama, beuseulamat iman. Tanyoe ureuëng sayang keu aneuk yatim, ureuëng bantu fakir miskin. Hawa teuh beumeureumpok ngon Nabi lam syeuruga. Meureumpok, insya Allah. Syarat beuseulamat iman, bék tinggai seumayang wajéb, bék saling menzalimi antar sesama. Nabi neupeugah, "Lôn ngon ureuëng peutimang aneuk yatim dan fakir miskin, sapat lam syeuruga teungoh." Nabi nyang jamin, mai tapeubuet droe teuh. Keuseumpatan nyoe gohlom teuntée na sabe. Nanggroe nyang na aneuk yatim, nanggroe nyan nanggroe gét, seulama aneuk yatim gét udeb pih. Tapi nanggroe nyoe akan geukutok lé Allah meunyo aneuk yatim deuk-deuk troe. Hana peue tajak lumpoe gét nanggroe nyoe meunyo aneuk yatim ngon ureuëng gasien hana soe peutimang. Peugah that bak awak nyan bék kupeugah ilôn. Awak teuh habéh ka turi lé awak kah bak awak nyan. Pokok jih awak nyan keuh. Tanyoe tapeubuet ubé muphom droe teuh, tapeubuet ubé ék tapeubuet. Nyoe jaga diri, jaga pribadi, jaga keuluwarga. Meunyoe memang bit na peunyakét lam donya nyoe, jaga droe bék keunong peunyakét. Meunyoe ka meugah kana corona lom bagi, kana ka keuh. Tapreh inan bak simpang peuet, tadrop mandum. Tho tadrop ya, corona. Man ék deuh, tabeuet Yasin ngon deuh. Kan kadang hana, ipeugah na, kadang ipeungeut, kadang kon. Sabab nyan kan kadang mandum. Na corona nyan, meunyoe ka ipeugah na, na. Kiban cara meunyoe ka ipeugah na, kadang ipeuna-peuna. Hai, hana na, meunyoe hana geupeuna lé Allah, peue gabuek lé. Ma khatara fi qalbil makhluk fahuwa makhluk. Meunyoe ka ipeugah lé ureuëng na, berarti ka geupeuidhin lé Allah. Kiban hi corona, sama ngon awak peugah. Hai jih lé nyang ka teungoh, ka hana teungoh lom. Lagée ureuëng peugah na maop, kiban maop, lagée awak peugah. Sabab jih nyang teungoh maop, teuh-teuh. Hai bèk kajak keunan na maop, kiban maop. Wow. Oh, meunan maop. Nyang keu lagée jih nyan. Ha, jadi nyan bèk tapeugah buet droe teuh. Jaga aturan, kesehatan payah tajaga. Udeb nyoe panyang mantong adoe. Beuseumatéh-seumatéh, bék bantah-bantah, beugét ngon mak, beugét ngon ayah, yum doa bak mak bak ayah ngat bagaih malem, karena doa ma doa ayah keu geutanyoe aneuk itu adalah bagaikan doa aulia. Aulia geutanyoe, mak ngon ayah nyan aulia bagi geutanyoe. Semoga kita paham, semoga kita mengerti. إن الله وملائكته يصلون